Nyob zoo lawm, hnub no peb tuaj noj txiv qaum. Tsob txiv qaum no mas txiv cub kawg li, txiv qaum qis heev ne. Txiv no xwb, txiv qaum qaub qaub, txiv plab nyuag qis qis, hauv paus nyob no xwb, hauv paus nyob ntawm qhov no. Ces nce no twb txog txiv qaum pawg lug tej no xwb. Saib lawv nce coob tsis coob. Nco dub vog. Txiv qaum mas txiv ntau tiag. Heev tiag tiag, lawv noj coob tiag. Ib yam li zoo li nws tsis siav kiag suab los los yog cas? Txiv qab kawg, leej twg nyiam noj txiv qaub mas ub yog thwj tas. Tsob no yog tsob nyob qis xwb, cov muaj ib txhia mas nyob siab. Tsob nyob daim qub teb, daim qub teb no muaj kaum tawm xyoo thiab. Me yau no tuaj noj. Los kuv coj peb mus noj seb puas qab. Ntxim ntxim qab heev thiab. Peb de txiv qaum noj seb. Txiv qaum qab heev. Heev tag tag, heev tag tag. Muaj tsob no tab sis tsob no, tsob no yog siav zog lawm, muab noj ntej tas, tshuav tsob tsis tau noj no xwb. Txiv qab tas tas. Ua cas kuv koob xoo tsis pom li. Ntau tiag. Tseem muaj tus nce tus saum no. Puas tau tag saum koj? Kawm. Sawv ntsuj heev. Kawm koj tsis los no los? Tas kuv tuaj noj txiv qaum saum koj. Ces tuaj ntau plaws lawm. Maj no ntau plaws saum cov txiv ntau tiag. Yog thiab tiag. Tom no seb. Tsom twg lub twg nyob tom qab tom no, de kiag xwb. Noj mov no, kuv de tau kuv mam coj peb mus noj, qab tas. Nim no tshav ntuj tsis tshua pom zoo, pom yawm txiv dub xwb. Lub no ne, no siav. Ua dej tsuag tsuag lawm pais lawm. Dej tsuag lawm pais ntshe tsis tham noj. Txiv qaum ntau tas. Ua yog. Ua yog nas no, txiv qaum mus qhov twg? Ua txiv qaum ntau kawg tab sis pes tas pais thiab.